Pusing aing. Pusing kunaon dia? Pusing aing dagang gayung eueuh teu laku. Dagangna ieu gayung dia matuk. Coba dia dagang berenuk. Ngaco dia mah. Dasar reumut aing dong berenuk. Woi tuk jadi dia aing nyiaran. Woi. Tumbila keran dar ya. Ulah pengen dia kauran. Beuh aing mah keur liurok. Metis mengeunah meureunnya. Ho pas bae. Ari naik mah ai petiseun mah tuh. Beuh dari mah kauran. Hai burung. Aing. Muris. Ayo. Kauran dia mah. Ayo. Bagus hantem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabana. Aing nu naiknya. Pasang bieu. Jadi dibae yang metis ieu mah mangsa ya asli ya. Geus rageng bae buahna. Handapkeun bae. Ragageun. Handapkeun bae ragageun. Jadi metis. Jadi metis. Jadi metis. Woi dia paling muris aing deh nya. Bolokan dia. Lanjut aing. Kunan dia. Lanjut aing malah dog. Usaha. Itu.
Naon dia kau yang ngira pasti dibalas dia kau yang panggil dia. Kauran dia mah. Dia mau ngomongna kauran bae. Nu aya kauran. Kauran dia mah. Ilit gayung. Kan benernya aing doang hilir gayung. Oh, ngan aing teu ngomong doang kana dia orang hilit gayung. Kan dia mah kauran. Oh. Pan dia tadi di Jailan ku si Juned. Jailan di yuk. Kauran dia mah. Telepon yuk. Kayak nelpon. Hari si Ahmad aing karesel aneh mah. Mana si Ahmad? Lu datang. Biasa nama aing budak. Arti aing mah. Halo. Naon dia? Tumen-tumenan nelpon aing. Biasa nama kalung bae. Ned, dia di mana, Ned? Kade yo, aing boga di tempat biasa. Oke, siap Bon, berangkat. Kan dia, dijunten kan dia. Nyamuni. Sekali nyamuni. Haram jada. Aing kawan kolok, aing tuang tipu lagi. Awas dari aku anjir lagi dibalas di bayo. Cuma ganteng nih poti lo agak. Padu dia ketipu kau dia. Kauran dia mah seri. Hahaha. Yang makareng narumpuk di dia dulu kayak doang ya tai bebek. Kalau dia manggil hilir gayung terlewat dia. Aing manggih tadi nyamuni di tuh. Siaran udah los. Haram jada tai lihat gayung dipuih dia kau yang nguluna. Ulah ganeng. Kauran dia mah. Nang dia kau aing ah, kemana badai lebih gayung. Nah, benang dia kau aing ayo, lompat aja aing. Ayo. Lah, ramjada dia. Oh. Wih, si Juned dan warnan gorengan dari eta. Udah kayu, gotong. Demi Allah, naik di dia, bukan aing gak kuat. Demi Allah. Demi Allah.
Action. Action. Action.